Steffi er ekki hjá lava lengur. Það er hér. Ég var að segja að þetta var einhver. Harry! Já! Ok, ég er á hólfu lífi. Allar, það er ekki. Ég veit ekki hvernig ég meika þetta á hann. Hvað sem þú ert? Ég er ráða. Á! Á! Það spakk krýtur fyrir aftur mig á þess að segja vitur. Já, en ég er að komast. Á! Einhver skaut mig niður. Skeletron? Gonna risk it. Olli! Holy shit! Fatna er þessi. Það er líka creeper á það. Óli, ég komst. Komst heim. Næ. Það? Já.
Men til mig minnum það á Spiderman hund. Hvað? Þetta er ekki með hljóða. Við erum alltaf saman að mæna þess. Já, ekki fara einn að mæna. Ég er að koma upp úr keiminu. Þetta var ekki skellit hann þarna. Æ, nei. Ég er að koma upp. Veitu, finnir maður ekki Emerald í Extreme Hills eða eitthvað? Oftast eða líklegt að maður finnir það. Þetta er fullt af zombie sem það er einn hýpur og fjóri zombie. Veitu, ertu ennþá inn í keifinu? Var þetta dungeon? Nei, en þetta var fullt af zombjum og heitt í fjöld. Og ég misti henni líf. Nei, það er það. Þetta er keiðið þetta svo fast. Þetta er þetta. Jó. Ég er á milli tvö Extreme Hills, eða bara Hills. Ég sé þig! Hvað ertu að gera inn í tríðu? Ég er inn í tríðu. Billy! Ekki grifa. Ok, út í hús hérna. Du-du-du-du-du-du-du-du. Ég er að gera pláss fyrir húsi. Já. Það er í flugvélinni. Hún var svolítið há. Ég veit það ekki, maður sér ekki það sem þú. Ok. Þú þarft að tóna að höggva tré. Mér er tré. Varstu ekki með neitt stók? Það var pickaxe. Þú getur fengið stól með það.